Kaliguran ko kapatid, ginasal pandayanan, ngayon kaurasan, halos si tamungan, paninayan tayo, at buritan ng alben, ting laban ng Pacquiao, kang Margarito. Kalo tamo, itamungan, mahilig tamong manalbe boxing, uli ng Pacquiao. Ako kanita, masyadong manalbe boxing, uling isip ko, ng boxing, pialong deren sa lista, bala mo manityoy tamo, potang mga daya-dayane, lupa, ampong asbok, ting meto nga boksingero. Pero ngayon uli ng Pacquiao, manalbe na ako ng boxing. Uling bala mo feel na feel, intagumpe ng Pacquiao, bala mo tagumpe tayo ng Pilipino. Igintanan linaban ng Pacquiao, nung mahananong dinipensa ni kayang titulo. At potang milalaban na rin boksingero, ana nang masugat sa kilay Pacquiao, ana nang dumaya yasbok, pero sige mamurin, it is a power, struggle, matirang matibay between two boxers, at masaya tamangan, potang sasambut siya ni Manny Pacquiao. Maya pa oras po, karimbayong alam at ikatamong barangay officials. Tudong makapagmula, uling ingkikatamong nilabasan ang barangay election, may ganap yaking kapayapan. Kaya minunang panahon, nung bisa ang may kaupaya, king metong bansa o metong tribu, kailangan gumamit ng dahas. The way of violence. Detang hari, abisang sumabog, karengaliwang kayarian, labanan dala, king larangan ng armas, ampong patayan. Mekad, den babayi, amporeng anak, ibihag dala, at dala-dala ting bihag, king karelang kayarian. Dapat den lalaki makikirala, at kirahalan, mga matela. My dear brothers and sisters, the show of force and power struggle among nations. Higit tamo nung makanahon ng lisuban ng Japan, ingkiratamong bansa, inyang mga bandang 1945. Dinanagaling tora-tora plains kaya ingkiratamong bansa, ating Manila was almost a ghost city. And thanks be to God, ting bansatang umibangon niya from the ravages of World War II. Pero dahil pa dapat ibangon ting karatawang bansa, bang sumulong iyan ng bansang Pilipinas. Show of force and power struggle among nations, bang sakupanin ting metong at metong. Itang patenda lang den lalaki, noon ay sila man do pa rin pali, bagyan na total wreck, makapag-umisaya, ting metong mabayong hari, following the way of violence. My dear brothers and sisters, araranasan tayo naman po, in show of power, king kalikasan. Inyang may makbungin, bulgang pinatubo, we were powerless then. Nakalabiman dyan na may tanggunan, dakalabali, ikot-kot king lahat. Dakal kinatao, may nga disyero lang, karinaliwang resettlement area. At salamat king apong Ginoo. Dakal no kinatao taga-Minalin, ing may magbalik king Minalin. At may kabayong mga santing abalik. Totoo, may nasira rin haliwang bali at may kutbut laking lahar. Pero ngayon panahon tao, as nanang makayamang lalawan, ulit tahal rin bayong bali, mitalakad Minalin, mamagbalik na lang, ding kinatamong kabalian. At labing siyang mabanwaning milabas, at iging tamo masaya tamo, nung makanano yung ibang pasibay, ding lalawingang Pampanga, iba't king kayang pangalahar. Baka mo mo yung lahar, may silbi ang abon, bang may bayit siya, ing bayong Pampanga. May gindalani ning progreso, ing nasiran, at delanan ng bulkang pinatubo.
My dear brothers and sisters, yan pong gospel reading tabo, mababanggit siya yung pamasira na ning templo. Inyang banwang 70 AD, lisuman direct kalaman ng Israel, and almost 1.1 million Israelites died in this battle. At may sira anita, sinira direct kalaban in templo na ning Jerusalem. At dining pamasira na ning templo na ning Jerusalem, meron niya kareng prediction na ning ginutamo ng Jesucristo. As sinabi, kaya nining kiratamong Ebanghelyo. Karinakakit yung din, nakatanging panahon, metong man, alang mitanan, ang batong makatumpak, king kalupa ng bato, mga lasaklangan, king gabon. At di natampi ng panahon, may bagsakya at melasak in templo na ng Jerusalem, not a stone over another stone. Nating pawaga, naniting pamasira na ng templo na ng Jerusalem. Ting Israelita, buri ng ikulong Diyos within the four walls of Jerusalem, of the temple of Jerusalem. But that cannot be. Kailangan ng malasak in templo na ng Jerusalem. Bang mitalakad na rin makalang templo ng Diyos, king mabilugayato, pati na titiging minalim, ang gananging saplan sa palibutan, dawe, mitalakad na rin templo ng Diyos, bang milaganap at mirasyeng Diyos, king balang sulog ng yato. Kaya tayo pwedeng ikulongin Diyos within the four walls of the church, within the four walls of the temple of Jerusalem. Ang Diyos kailangan niyang munta karindahalawansa. Kailangan niyang mipalaganak ang kasalpantayanan king mabilog ayato. So the destruction of the temple of Jerusalem is the beginning of the establishment of so many churches and temples of God in all nations, in different barrios, in all places of the world. At kaya umitalakad in templo, karikya katamong building, hela templo, nunay balak metong kaya katamong, kapamilata ng binyag, meging templo na katamong, ning Banal Espiritu. The living temples of the Holy Spirit, ing balak metong kaya katamong, huling may binyag tamong, templo na katamong ng Diyos. Itamong ing mapye, balayan ng Diyos. While we take pride of the beauty of our church, Santa Monica Parish Church, we take pride of the beauty of our Christian community here in Santa Monica Parish. Ing kadwang pawagan ako ning gospel reading tamungin, ing kasiran amaning dalan ning pamagmula. Namin dapat tamong siran ing pamibiyang tamong. Imuitang templo ng Jerusalem yung melasak. Emo iupaya ng kamaw ng Manny Pacquiao, yung patunayan ng ining algoiti. Emo inarmas na ng bansa, pang patunayan ng mas mayupayay yung karelang bansa. Pero iupaya ng Diyos mayayakit siya. Emo po ang mamakbong yung mga bulkan. Emo po ang tikidlat ng pong manundod. Mayayakit siya iupaya ng Diyos. O dahil meto matao, lasakana, inanumang anyo, o struktura ng kasalanan, kikayang pamibiyang-biyang. O yan, iburi ng malasak ng apong Ginoo. Lasakan tamo yung ketasan tamo do, bang maghari yung kababando. Lasakan tamo yung ketasan do, bang mipapamatawad tamo. Lasakan tamo, inanumang anyo na ng kaimutan, at pamaging mga sarili. Let us break the walls of division. Let us break the walls of selfishness. Banggeta, iraketamo, inanamang blessings tamo, karen aliwan. O yan ipuri ng kalasak ng apong Ginoo. Mayayakit sa Diyos, king pamaghari ng lugod. Mayayakit sa Diyos, potang mimira ng pamipapakatawan. Potang mimira ng kababando.
Potang mimiral, ing pamisasan metong, ampong pamidadamayan. Let's break the walls of pride, selfishness, envy, and jealousy, and let the reign of love, humility, forgiveness, and unity. Kanitaya maghari ing Diyos. Bayani daw pusang loob, king pamilasan kamatayan. Kinuhanin tinapit at pepasalakan siya kepa. Piraso na yung pinye, karingay disipulos ng anak, tanggapan niya iti ikoman at kananiya. Itiya, tingkalang katawan, amin daw para kaya. Kapalya mo naman kay Bat ng apunan kinuwaning kalis, kasibaya may pasalamat niya, at binining kalis, karinggan si Paros na, tanggapan niya iti ikaman at minungkawan iti. Binining kalis, ning kanamang daya, indaya, ning bayu, at dalanganggang tipan, kami bubuo para kaya kayo, at para rin sa tama, bangketa, may patawaran na rin kasalanan. Dagdan niyo iti bilang kapigaran naman kanan. Ipasyal tayo ng misteryo